May iba hindi lalaro. Ay, gago na. Set tuloy. Set tuloy eh. Marami pa rin pala naglalaro. Ano? Ayos na. Bayang 18 RB. Yung macro. Ate, na-BA na pala ako. Sali daw oh. Indo po. Hindi lalaro si Meggy, no? Hindi ko alam eh. Parang hindi lalaro eh. Paul 1, 2, 3 oh. Pasali daw oh. Dong, Paul 1, 2, 3? Dong, digi, dong, digi, ding, dong. Lala. Dong kay, tara, dito tayo mid. Hello? Mapapaulala. Ron, pasali yung ano, bulik. Ron. Yun lang. Sali mo daw bulik. Party? Puno kami do eh. Wala kayong slot party. Ito kay Kuya Tags. Kuya Tags, may slot ka dyan? Wala kuya. Sila Emily? Hedge boy, kay Pepe boy. Dabi boy. Ah, Pero mga hedge kay Pepe. sige, pay ko. Pay mo na sa kanya. Ah, Ito sa bullet Ay. ay sa Boss Mike ano. salamat. Boss Mike, puno kayo? Ah, may start ka, may start. Wala Emily daw, Doy. Emily. Kay ano daw? Emily meron. Para Ito, Boss Mike. nag-save lang ako. Oh, Ano pangalan ni Boss Mike? Anong pangalan? Pro Gaming. O gaming? Oh, gaming pa nga. Kailan yun? City na. Yung item. Ang base ng Lion. Wait lang wala pa tumatapa. Ready pa lang. Huwag nyo akong BA. 5, 4, 3, 2, 1, tara pa left. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na dyan. 1, up, Ikaw sa nabi. up, 3, up, 4, up, 5, up, 7, up, 8, up, Bowie. Huwag ang reso, revive na revive. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Pasok pa yun eh. ubos pa, 8, 7, 6, 5, MS Doy. 4, 3, Emet? 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, Cancel up, ako, gago. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 8, up. Wait lang ha. Dito lang. Sinira na naman ako. Sige, diretso Ano, lang ha. hinira Ready, ko? compress, ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Parita. Go. Wala ko MS Doy. Right. 50, 55 yan. 55. Right. Push na right ha. 6, 7, 6, 5, 4, 3, Ano, R2 2, Defiance? 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Ubus pa. 1, up, 2, up.
3, Ano up. ba yan? Right lang, pasok lang right, pasok lang right. Magkano ka na lang ng bago. Pasok lang right, pasok Dali lang po, right. Pasok. bulik. Nasali nga muna bulik oh. Nagkanan Ito dyan. Right. ba? Lahat cancel mo na. Pasok lang right, pasok lang right, pasok lang right. Pasok lang right po, pasok lang right. Banata tayo, ready. 5, 4, 3, 2, 1, palag. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Pwede ka mag-revive, re. Ano, wala. Sinakop. Tapak, Sali tapak, mo. mid. Doon yung may slot. Nagbito Total, mo. di ako Pasok mid tayo, sa pasok mid. nurse. Sige ako din. MH. Sige ako din, sige ako. Ito, bulik ko nasa bandang right. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. CD Doy. Wala, CD. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Laban pa. Compress May ka PD agad pa. gitna. Yan pa, may PD. 1, up, 2, Press gitna, up, parte namin. 3, up, 4, up, 5, up. Bawi, pwede. Revive ka, sorry. 8, Bitaw, Doy. 7, 6, 5, 4, NS 3, pa, galing baba. 2, 1. Pwede na yan lahat. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Catching 5, laser. up, 6, up. Laban lang. 1, up, 2, up, 3, up. Thank you, Boss Mike. Palag lang ha. Mid pa, may portal pa. So may portal pa. 1, up, Try ko dun. 2, up, 3, up. Laban lang dito ha. Laban lang dito. Sige. Compress tayo gitna. Ito, lumaban pa. Compress pa. Dali. Compress pa. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Compress gitna. 3, 2, 1. MH tayo. 3, 2, 1. Tara pa right na. Right. Right, Marto. Pwede na gitna yung numero. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Angat. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, Para up. revive, bro. Ay, gago. Red arrow. Pwede na red arrow. Patay ako. Namatay ka, bro. Laban pa. Defiance pa. 1, up, 2, up. Pasok lang right. May may tsaka, Doy, ah. Sige, Doy. Sige, Doy. Ubus parte natin, gago. Wala na sila. Laban lang dito. Putang ina, patay na naman ako. Oh my God. Kaya pa right. Boss Mike, nasa nurse ako C++. Gago kasi Hermes, walang ko. Right, pasok pa. Di ba sa kabing? Meron. Gago ka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, wala ko MH2, 1, pwede na, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Ang sakit nila, gago. Dami ko ng dates game. Tayo, boy. Pasok lang right, tara, laban lang. Sunod, tayo lang dito. Wait lang, right muna. MH tayo, ano, talaga nyo, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, atras na. Back muna konti, 3, 2, 1, tara yan na, 1, up, 2, up, atras ulit. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na ata to. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up,
8, up. Ang cool kasi ni Luga. Parang Diablo, tayo pa yung binabaran. Baba talaga ng baba niyan. Baba na lahat, baba na lahat, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Ibaba nyo na yan, ibaba nyo na. Ikaw Tara, parte push na. tayo, mid, left, mid, angat. 1, up, 2, up, 3, up. Nasaan na kayo nung? Wala, di ko makita eh. Wala, hindi ata makapasok. Hindi, Pasok hindi lang, sila. pasok lang dito, pasok lang, pasok Pasok kayo lang. mid ano, ng air. Ito, nakita ko na. Huwag ka re-revive. Ay, cancel. Okay, pasok ko lang. 1, up, 2, up. O, compress tayo mid. Compress. Dito ako sa mid. MH tayo, 3, 2, 1, tara, baba na, palip. Hala ka diha. Angat na. 1, up, 2, up, 3, up. Ang layo mo naman. Putang ina mo ka. Boss. Say. Angat. 1, up, 2, up, 3, up. Pasok lang dito, left. Pasok lang. Sinong kayo nakawala? Lasing yun. Ina mo. Laban ha. Palag na, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Tangina mo. Yun na naman yung sakit ng karakter ko. Laban lang dito. Putang ina, sino ba nagka-cancel sa akin? Itong puwing. Galing L2. 1, up, 2, up. Remix, dikit ah. Compress na, ready. MH tayo. 3, 2, 1, tara, baba. Mid. Marami ata. Wala. Left na, right. Kakapasok lang. 1, up, 2, up, 3, up. Angat na. 4, up, 5, up, 6, up. Diablo. Gate pa. Babay nyo na nga. Punta tayo mid. Pasok mid naman tayo. Dali. Punta tayo mid. Punta lahat ng mid. Pasok mid naman tayo. Gago. Pasok mid. Nasa left NS. May siya daw yun. Meron. 3, 2, 1. Tara, left na. Left. Go. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Laban lang. Ikaw din, YPD ah. Putang ina, patay ako. Aray ko, putang ina mo. Pasok lang left. Numero, papasok ha. Ready? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na, gang. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 8, 7, 6, 5, 4, 3, nasa ka? 2, Naka. 1. Pwede na. Laban na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Nice one, no? Sumisigaw pala yun. 1, up, Siyempre. 2, up, Matig yan. Ito pa, L2. up. NYPD L2. Laban pa. Sige pa, NYPD pa daw. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Ito pa, double pa, 6, numero. up. Isigaw mo lang nung. 1, up, 8, 7, di pa yan sa 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Di pa yan. Nag-image ako, Ben. Ay, go ko. Puta. Wait kasi talaga no, gago. Skip dun.
Pasok lang, pasok lang, pasok lang, pasok lang. Nakikipagbabaran sa akin siya. Oh. Okay, yan naman. Napagod. Pagod ka. Numero pa, numero. Laban, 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 laban. Ang dami pa dito, oh, mga sordi. Wala si shoutout. Andyan. Ayan na, ready, defiance. Op, wala. Compress muna, MH muna tayo. 3, 2, 1. Wala ka bang connect shoutout yan? Baba. Laser. Likod Beng ha. Ayan o, 1. Up. Sige lang, diretso mo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ang dami niyong kalaban. Wala akong mapatay. Di pa kayo nag-laser. Left. Pasok left na matay. May isa ka bang? Gidoy. Hindi ko na bilangan yan ha, pero pwede na ata yan, yung mga iba dyan. Tangin na namatay pa ako dun. Wala ko resto. Tama. Kumompress kayo gitna, kumompress. Ready. Kung may MH na kayo, punta na kayo mid. Mid. Angat mid. Numero. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sabi ko mid eh. Diablo rin kayo eh, no? Gina, right na. Babalik pa eh, no? Kunwari may lang narinig eh. Sorry na, Beng. Go. Angat. Ang ina mo ko, ang ko gago ka. Ayan pa, may PD pa. 8, 7, 6, MH boy. 5, MH 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1. Up. Supremacy. 2. Arto Up. Think natin ha. 3, Magbela lang ha. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Tinamaan. Laban pa, numero pa. Laban lang. 1. Up. 2. Up. This one, bro. 3. Up. Laban lang ha. Laban lang. Ang ina mo. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Laban lang dito. BL. Mahawi pa BL, bro. Yun, thank you. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara baba na. Go. Sarbing. Supre. Sa Kainis. R, Alin, nasa mid din, bro. left yun eh. Left, mid. Wala. Left. Go. Angatin nyo ha. At nasa may mid. Kitang-kita nyo naman yung mid. May mimid. Aba, may sing pa sa L to ha. Ito na. Yagdan. 1. Up. 2. Up. Sabi na nga pala. Tangin na. Tangin na kasi ni-scout pa yung sync eh. 7, 6. Compress tayo. Left. Compress. Dali. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara baba na. Go. Nice one. Mid. Ayun o, mid o. Angatin nyo na mid. Super, tsaka ano yan o. Makapal o. Parehas makapal. Angat. 1. Up. Numero pa. Pwede na numero. 1. Up. 2. Up. Nawala na sinong Ethereum. Wala, nasa SG. Campus. Nasa trash talk. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Laban. Pasok mid, Doy. Di makausad ah. MH mo si bro, Doy. Sakit. Uy, meron sage sa gitna oh. Mid lang muna. 5, 4, 3, 2, 1, MH. Tara, palip tayo. Ang bilis kumabig yung nagmamaneho ah. L2. 1. Up. 2. Up. 3. Up.
Push, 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 push. L2 pa. Marami pa L2. Marami pa. Sobrang dami. L1 pa, L1 na meron pa tayo. L1. L1 na. Defiance 2 up. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up. Umus data tayo. 1, up. Ay, di. 2, up, Pasok L. 3, up. Pasok L lang. Pasok lang L. 1, up, 2, up, 3, up. Naku, preso si Wew. Swerte. Ready. Pasok Pasok, si bro. pasok left ha. Pasok left. Saan ba si bro? MH tayo. 3, 2, 1. Tara. All eyes on me. Wala. Right na. Right na. Dami nito, gago ka. 1, up, 2, up, Lock 3, ka. up, 4, Bullshit up, talaga, oh. 5, Natuta up, pa ako. 6, Ikot up. pa, NYPD ah. NYPD daw, likod. Hindi talaga nun, ah. Umangat na. Ayan mo, may sync pa. Ina mo, payload. Laban lang right. Laban lang. Oh, ginangin na mo. Napatay pa ako. Right lang to. Papasok pa ata. Ano, supre ah. Ready lang. Judge, sa kabina yung judge na yan. Ready lang. Dito lang muna. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. Ayan, mid ah. Ready mid. Angat na mid. Angat na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Swerte si Clark pa na BA ko. O, lahat ng may MH. Sarap. Palip na. Ayan na. 1. Up. Ayan na pala. Bukin ang ina mo. Hindi sinabi ni Aaron. Oo, di ako nakatingin. Mid lang. Pasok mid. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Left na. Go. Left. Angat. Layo na city mo, boss. Supremacy. Laban. 1. Up. Gago pa na yung serpent. Ang ina mo. 3. Up. 4. Gago kang kulit. 5. Up. 6. 5. 4. 3. 2. 1. NS pa. Pwede pa NS. 1. Up. 2. Up. Aray ko. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Laban lang. Ang dami pa. Umangat po. Wala na? Swerte. MH mo ron. May MH ka? Meron. MH mo. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba na. Wayan nyo na yan. Nabugaw nyo na eh. Right. Ayan na, nakita nyo. NYPD ha. Nasa likod natin ha. Angatin nyo na right. Umangat na kayo, mga jablong. Mga jablong. 1. Patay na naman tayo ng lab. Up. 3. Up. 4. Up. Ang dami pwedeng ireso. Laban lang dito. Laban pa right. Sobrang dami na right. Sobrang dami pa. Right. Ayan pa, defiance. 1. Up. Ang ina parcel. Up. Gago. 3. Up. 4. Up. Patay na naman yung dalawa. Laban. MH ka, Doy? Wait lang. Ay, gago ka. Pina-MH ako, no? Hoy, wala kang sinabi. Nagtatanong ako. Pina-MH ako.
Aaron talaga. Narinig mo naman. Oh, wait lang. Ito no. Halika na dito. 3, 2, 1. Tara, baba. Gago, pumasok pa di pa yun sa right. Sige, dire-diretso lang. Left. Go. 1, up, 2, up, 3, up. Laban, ha. Ready tayo, gate. Gate. 1, up, 2, akin na. 2, up, 3, up, 4, up. Saan tayo pupunta? Ina. Ito, clashing sa baba. O, sige, crashing daw. Sige, diretso nyo. Wala sila na ipag-clash. Diretso na. Pamid. Angat tayo mid. Wala tayong image. Dali, angat tayo mid. Mid. Ang ina mo. Nasaan na? Kinangin na. Dito Pinatay sa na baba. kayo lahat. Tap ka ano. Hindi ka pa umangat kin, sayang. Ayaw. Pasok mid ako. Angat kayo doy. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up. Patay na naman yun. Play talaga kapag pumitik internet. Dali, compress kitna. Dali, gagalaw na tayo. Tanga na, wala akong ma-BA. 3, 2, 1, tara, palep. Oo, kanan. Angat, left, angat. M16 na yun, no? Numero, One, pocket up. na likod. 2, Numero up, likod. 3, up, Huawei. Nice one. Pasok lang dito. Aray ko. Pasok pa guys, ang dami sa gitna. Ayaw niyong patayin. Ang ganda ng laban ng dalawa. Pa-inspire nga ako, Doy. Image siya, Doy. Yan pa, NS pa. O, MS ako. Ayan. Image. Image ako, Doy. Sorry na. Pa, defiance pa, gitna. Nagdan. Hindi naman, tinamaan ka kayo. 1, up, 2, up, 3, up, Sino nakatira sa akin 4, up. dyan? Nakaliban ka lang. Namatay rin to. Nakaliban ka rin, Nong. Oo. Oo. MH tayo. MH mo ron. Tara, baba na. Tangina, nakikipag... Umakas na pa. Clashing mid. Mid daw. Tangat. 1, up, 2, up, 3, up. Laban. Oh, compress kita, dali. Image na, right na. Clashing right, Doy. Flashing daw right, oh. Tara, angat. 1, up, 2, up. Gago ka, di nakatapos. Nangunguna na naman, oh. Kina-cancel ko na yun, ah. Ready, dami ni tao sa likod. Utang ina mo, namatay tuloy ako. Aray ko, tangina, pati ako namatay. Budin. Pasok ka doon sa gitna. Ar pa rin bro? Right pa rin. Right. Tara, Dabi, dito ka. Dabi boy, ayaw mo dito, Dabi boy. Meron na party. Wala silang Ethereum eh. Laban. 1, up, 2, up. Ready, image tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba.
Mid. Angat. Ito, nasan yung dalawa yun? Laban pa. Ang dami pa, oh. Oh, compress kit na ulit. Dali. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na numero 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, table na lahat yan. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Uy, Swerte, oh. Diablo. Gre-revive na, oh. Laban lang. Pumasok pa ata. Wala na. 8, Bigat, bro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban lang. Meron pa? Wala na. Compress, ready. Dali. Compress kit na. Emish mo ron. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip. Uy, anong ginawa mo? 1, up, 2, up. Baba na agad kung walang kalaban. Tara. Right. Angat. 1. Walang gusto mga tabuta. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Numero, pwede na. 1, up. Aray Sabi ko, sa'yo, away. Ina, patay ako. Kiting ako, doy. Ano? Papasok pa supremacy, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban. Show pa, oh. Oh, compress target na. Dali. Compress. Compress po. Tara. Ito, Sabi na eh. tayo. Tara, baba tayo. Baba, laser. Lower L. Lower left, dali. Oh, kinangina, patay ka na. Wala ko reso, doy. Hindi rin ako, doy. Angat tayo mid. Ito ba, oh, NYPD. 1, up. Angat tayo mid. Angat mid. Oh, namatay pa. Swerte. Swerte, nag-MH na kami, oh. Low reso. Pasok mid. Wait lang. Ayun na di pa sa baba nyo, ha. 3, 2, 1. Tara, lower R muna. Banat lower R. Banat lahat. 3, 2, 1. R2. Epo. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Nung, F12 ka nung. Okay. Ito pa. R2 pa. Ba, sumisigaw rin pala yun. May ko iyakin, ah. Joke lang. Iyakin na. Sira ulo. Dikit, may saya kayo, no? Tigit. Gago, may PD. PD. Pugi lang yun mo.
Kasi nandun ang Diablo. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push, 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 push. Baba na. Swerte ko naman dun. Ito mamala sa likod, gago. Angat gitna, angat gitna to Puro eh. hangin. Angat, angat, angat. Ang ina mo naman. Pasok lang mid ha. May defiance pa. It's 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. Defiance. Bago. Dami kong gets. Dami kong gets. Marami pa mid ha. Marami pa mid. Get ka agit na akin. Compress, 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 Build, build. compress. MH, sara pa left na. Clashing left. Ang dami. Papi, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Itong unang yun, Saan ka namatay? dyan sa box. Sakto. Laban pa, yan po. Ang dami po. Ang dami pa sa ano. L2 pa, L2 pa, L2 pa. Ang ina mo. Hey! Hey! Ay! Ay! Pasok lang left, pasok lang left. Ayaw mo dito, Dabi Boy? Papa. Dikit ah. Tamang ano lang ako. Ayun na, Opo. 5. Pakak. MH, tara. Yan yung mag-clashing yung dalawang yan. Tara, baba to. Mid, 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 mid. Angat ha, angat, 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 angat. 1, up, 2, up. Labi ng angat. Tayo pa umangat. Mga Diablo. Mga blowjob. NYPD pa, NYPD pa. Ako namatay. Emecha! Pumpress ka. Dikit, Doy. Baba, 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 baba. Left, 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 left. Maangat sila bro. Gagawin nila sa angat. NS ha, L1 ha, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Nasa ito kami bro. 1. Sagarin nyo na, sagarin nyo na, sagarin nyo na. Likod natin NS to, ang dami. Likod gago, may zombie. Dami sa inyo, NS eh, likod eh. Takbo mo kayo. Kaya nyo pang ubusin, kaya nyo pang ubusin. Saan yun? Hindi ko nakita. Pasok left, pasok Sa left. likod. Saan tayo bro? Left, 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 bro. Palag na. 3, 2, 1, NS, ano? Baba na agad ha, baba na agad, baba na agad, baba na agad. Try, tanga, try, tanga, try, tanga, try, tanga, tanga. Gago ka? Puchang ina mo ka? Bagsak ang ulo. Swerte Ang ina ka. mo. Huwag na, Doy. May sink.
Marami pa, numero pa, ang dami pa dito. Utang na patay na naman ako. Kaya, Ano kayo na dahil? Wag bro. Parang ang lambot na itong account na to. Si Aaron kasi. Pangit ang account mo eh. Baka pangit. At least may account. oh, Sorry. Nabombo. Yung gitna. Hindi ka tayo, MH ka. In-image nung wala ka. Hindi ako nag-MH, gago. Tara na, baba na. Mid boy, marami. Mid to, mid. Okay nang ina mo, nasagip pa ako dun. Ay ko, putang ina mo, Buda. 7, 6, 5, 4. Pa, NS, 2, 1. Dali ko naman patayin. Parang nanlambot nga. Parang kailangan ng RB ah. Right. Pakapasok lang nito. 5, 4, 3, 2, 1. Supremacy, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up. Laban lang. 1, up, 2, up, 3, up. Sa may gate pa nga, ang dami pa sa dito. Putang ina mo. Compress tayo right. Compress lang. Ready. MH, 3, 2, 1, baba. Okay lang ina mo. Ready pa lang. Bumaba na agad. ang ina kayo nung yun. Mid. Angat. Ito. Kaya tumiiwagad. Ano, NB, 3, 2, 1, tara. May right ulit, ha? 1, up, 2, up. 3, up. Kaatrasan kayo, mga Diablo. Kaya bumaba, may iwa ko. Ayos. Laban. Lagi ako may BA. Kung tangin mo siya, okay ka. Ay, wala. Oo, okay. Aray. Ayan pa, numero Antayan pa. ba? Mid. Pasok kayo mid. Pasok yung mga namatay ng mid. Pasok mid. Angat mid. Yung mga nabuhay Aray ko. dyan, Doy, MMR ako doy. Resa mo. Diyan ako. Tang ina, nahagip pa ako dun. Yun lang, cancel. Sinalubong, gago. Galing ibigaon bro. Siyempre, bigaon yan eh. Si Goldfish yan eh. Ayun, naiw pa. Ano naman. MH mo doy. Ano, gamish na. 3, 2, 1, tara. Left. Meron? Left, 8, 7, 6, 5. Si Lactosa, nakabihin na si Lactosa. Pwede na, numero. 1, up, 2, up, 3, up. Likod pa, di pa yan. Di pa yan. 1, Putang ina mo. 2, up, 3, Tara, up. tinagasaan ng tarak ah. Ano na to? Oy, Oh, grabe bro. laki na mo bro. Huwag niyo akong dikitan. Gago. Tang ina mo. NS pala, gang. Laban pa. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba.
Angat right, angat. Kakasar. Oh. 1 up. Kakasar talaga. Kina mo. Tangin ng slide to. Gago. Kaya nga eh. Bangon ka ulit. Alam mo, masyado ka eh. Compress. MS. 3, 2, 1. Tara, push. Ay, medyo basta bro. Ito yun, may video Utang ko na, pa. cancel, dado. Wala mid. Left. Oh, diyan ko iwan. Angat. Pwede ako, bro. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1. Up. 2. Up. Saan ka namatay? Doy, sa box doy, dulo. Kasi mo kabili. Taka mo, alam mo may mga kalaban dyan. Pinakancel na naman ako. Ay, bobo talaga! Sabi mo na cancel ka, ang bobo mo. Anta ka. Pabilis. Si Ang ano? ganda ni Aaron. Papare. Emish mo. Pasiti naman ah. Bala. Ano gago nakatayo. Boom. Oh, namatay sila. Ako hindi. Swerte. Angat. May nag-auto ba? Wala, patay di tayo sa hotel. MH, ready? 3, 2, 1, tara baba. Bukol mo sa party. Mapapa. So left. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan, Doy. 1. Up. 2. Up. Bawi. Ano, una pa ako. Ano pala yun? Baba na, wala nang kalaban. Tara, ito. 1. Up. Hanggang. Ito pa. Defiance. Pamid. Namatay na naman ang ninong ko. Angat mid lahat. Angat. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban. Wala tayong image ron. Nagamit siya ako sa kanal. Hindi ako mabugoy. Tangin na nakita ako ng EXO. Ha? Pasok lang mid. Pang Biden. May pang... Tangina, umuulan ng city sa party ah. Kakampi o kalaban. Kada may papasok, may city eh. Mo tawag sa akin. Baba nyo na. Ayan o, 1, up, NS, 2, up, 3, up, Marami yan, R. 4, up, Ardaw. Tarakol. Daganchoy. 1, up, 2, up, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alam ko, hindi ka nakapreso. Okay na nakapreso. Pulol, tama na niya, wala kayong damage. Bobo. 1, up, 2, up, 3, up. Hindi nakabitaw yung ano ko ah. Pwede magpakita. Tornado. Ayun. Naman. Kevin. Pasok lang dito, guys. Yan po. Yan, tsaka kabihin na. Baba na. Pamid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. NS. Baba na NPD. ulit. NPD. 1, up, Aray ko, tangin na. up,
3, up, 4, up, 5, up, 6, up, MH? 7, up. O, compress mid lang muna, mid lang muna. Marami namatay sa atin. Mid lang muna, guys. Mid lang muna. Yung boy, Prince. Dagan, Joy! Lagan, Choy. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Image pa lang. NPD, likod dali ah. Okay, baba. Nakat. NPD, Ito ba, NPD. NPD. Tulo ko. Sayang yun. Guys, Mga saka kape. BA. Nasaan na yung mga kape natin? Guys, saka BA. Nasa right na sila. Right, ang dami right. Sobrang dami sa right. Papunta na right. Punta na right. Uy, combo ka doon. Ay, tangina talaga. Angat. Ayun na, NY, nasa likod nyo. Dami pa dito ah. Ayos mo ka doon? Cancel doy. MH? Bigit na nga rin. Likod na. City Prince. Tara, baba. One up. Image mo ba? Wala ka image. Saan na kayo? Left? Left. 5. Hindi ako. Hindi ako, Prince. Wait na. Ina, cancel pa, gago. NY, hindi dito na NY. Yun, 5. One up. 2 up. 3 up. Push nyo nga. Emission nyo, tapos push nyo. Wala na, ito na lang dito. L1 na lang. 5, 4, 3, 2, 1. NS, pwede na. 1 up. Ay, numero pala. 2 up. 3 up. 4 up. Laban lang dito. Laban lang. Laban lang. Wala mo na mababa. Utak na lahat. Naka-BA. MH pala? Bro, baba ka ng babay. Sabi ko wala mo nang bababay. Sunog na tuloy. Bro. Huwag mo magalit, bro. Swerte. Napatay na ilalikot natin. Patay din ako. Right. Angat tayo right. Salita, hello? Lahat ng ano to. Grabe ah. Agad labi to eh. Hello? Laban lang. Sumigaw na naman to eh. 7, 6, 5, 4, Likod, bro. 3,
Dito lang ako, bro. Palag. Dapat sa low mid din. Hindi, gago, di mapigilan. Ay, first time yan. Bakit bibili ka niyan? Oh, sayang yan. Sayang ang costume. First time yan. Sayang ang costume. Pipigilan, no, nung. Oo. Pasok right, pasok right, pasok right, pasok right. Wala akong MH to eh. 3, 2, 1. MH na. Tara, baba na. Putang ina mo. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Inbol pa ako. Mid. Uy, Hanabi, hayop ka. Hindi ko nakikita yung mga Ano na kalaban. kaya? Tol, huwag kayo laban na, Tol. Aray ko, gago. Nabigaw na, parang ang mura. Busog. May siya, doy. Ano ako pa? Left na. Tangin na. Sobrang haba natin. So, bro. Papasok lang. Numero... 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, Ano ito, tingnan natin. 3. Wag. Up. Ay, nayaba. Patayin nyo kaya. Push nyo. 1, up, 2. Oo, sanad. Dadaanin. Hindi sila nakatumawa dyan sa akin. Ubusin tayo yan. Promise. Ubusin natin yan. Sabihin nga, Okay na boss, kami. may ubusin kayo. Compress. 5, 4, 3, 2, 1. May MH ka ron? Tara, MH mo. Numero nasa ano ah. Bubuli ang ron. Laser numero. Ayun o, clashing. Laser daw. Laser. Ala, Scouter na nga kayo. Ayun yung ayan. Sayang damage si CG. Hindi pumasok yung damage niya. Walang tong talaga yung mga sig na to. Walang palo. Saan kayo papasok? Mid. Benta. Angat kayo mid. Ano na? Diyan ka. Pinto. Ang gago, di ako makagalaw. Yeah, pag Ano pinigil yung pala? natin, oh. Ala ka. Angat mid. Bullshit! Pasok mid. Git na. Dikit na po. City Prince. MH, ano? Tara. Hindi naman nagsisink yan. Right. Ito right. Right, Angat. 1, up, 2, up, 7, 6. Numero, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up, Aray ko. 4, up, 5, up, 6, up. Bigay mo, yeah. Bullshit talaga, oh. Okay, Mitch. Mitch mo ron. Masiti ako. Hinihira pa ako. Adubio, Artosa, nakabihin na. BL, bro. Infinity, nakabihin na. Gago ba din? Pinapatay ko kasi hindi mapatay. Compress, MH, tara, baba na. Tangin na kasing-sing to. Sa atin nakapwesto. Mid. Angat. Ay, salamat, bro.
Dami ko ng deaths, bro. Kahit ako bro. Compress, ready. MH, tara, tara, baba. Left. Pa left. Pa right. Left, left, left. On the tight. Angat na, angat na, angat na, angat na, angat na. Putang ina mo, naka-cancel Ina na mo. naman. Nandito na naman. Ang mga loko. Hindi ako makapesto ng... Hindi mapasok yung sigang puta, hindi ko may santa. Ilagyan. I-compress nyo nga dito, Doy. I-compress nyo dito, dito, dito. Mas macro ko. Tara na, baba na, baba na, baba na, baba Ay, na. Jing, gago. Putang ina, sige talaga. Boom! Patay, Ay, gago pare. na rin. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Bus. Right, Kaya, right, right. Right. kulit na umuwi, gago, kahit mag-isa na lang, no? PD likod nyo Lower, lower arm. Uy, PD, putang na mo takbo. Ang ina talaga, nag-i-sleep. 23 Defiance. Yung nag-OT, Beng. Gago, 2 minutes na lang pala. Right, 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 right. Dali, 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 dali. Right, right, right. MH tayo. 5, 23 4, na to, 3, 2, 23. 1. Tara, angat na. Angat, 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 angat. 2 minutes na lang pala. Angat po, R2, R2. Naubos na, nabawasan na natin pa yan. Dali, dali. Angat, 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 angat. 1, up, 2, up, 3, up. Pasok, pasok, OT. Gago, dyan pa sa 1, Supremacy. up, 2, up. Gago, nagsabay-sabay. OT, OT, OT. Pukin na mo. Wapoy, gago. Kaya pa. OT natin, Beng. Mid, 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 mid. Gago, Pasok 20 mid, seconds, pasok Beng. mid. Kaya, kaya, kaya. MH mo lang. 5, 4, 3, 2, 1. Takbo, boy. MH mo. SQ, Yeah. SQ. Tara, dali. SQ, SQ. Baka? Oo, Wala, sige, hindi abot. diretso nyo. LSU. Di abot, doy. Diabot, diabot, bro. Chablo. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Baka umabot. Tanginang yan. May issue ka niyan, Beng, pag nakuha mo eh. Banatan nyo na lahat. Nagsabay kasi. Yung Supremacy. Nako. Oo. Okay lang yan. Nice G, guys. Aaron, basok mid. Mag-PPU tayo. Hindi mo agad ako. Putang ina, di umabot. Nung nagsalita sa akin ng minuto, 2 minutes na lang pala yun. Nice game, nice game. Gagong engineer yun. Tartada.